Utwo kurya duke, two kurya duke turimwo amahoro turuta ibyo kurya byinshi birimwo induru. Utwo kurya duke, utwo kurya tudahagije, utwo kurya tutameze nk'uko abantu benshi babironka, utwo kurya tutarimwo ibintu byinshi cane byo kunezeza abana b'abantu, ariko ukaturonka mu mahoro, ukaturyana umunezero, turanezereza cane kurusha kuronka byinshi byuzuye imeza ariko ukabirya birimwo induru. Mu gitabo ca Umusiguzi ibice 17 umurongo wa mbere niho babivuga bati: wotuma uronka duke ariko akaturya unezerewe, ukaturya mu mahoro, ukaturya ushima, kurusha kuronka byinshi ukabirya mu nduru, bagutuka, bagucunaguza, utaronka amahoro, utaryama ngo usinzire. Wotuma uronka bike ukabirya mu nzu itarimwo ama etaje n'izindi nyinshi z'inyubakwa zikomakomeye cane, ariko ukabirya unezerewe, ukaronka aho uryama ugasinzira mu mahoro, kuruta wa wundi arara mu ma etaje atunze amamodoka menshi ariko akaba adafise amahoro, akabirya mu nduru, mu ntambara no mu ngorane zikomeye cyane. Wewe rero ushobora kuronka ibyo kurya ukabironka ari bike ariko bikakunezereza ugashima, ukomeze ushime, ushime uwabiguhaye, kuko ni byiza kubirya ukarya bike mu mahoro kurusha kurya byinshi mu ntambara. Muhezagirwe.